Awe ta un dia grandi pa piskadónan, habitantenan di Playa Canova i bisendario. Nos ta selebrando e asina yamá Spantenbier. Esaki ta relashoná ku e echo ku e trahadónan di e konstrukshon aki ta e piskadónan di Playa Canova mes. Piskadónan di Playa Canova uni forsa pa di tal forma ku yudansa di gobièrnu mediante di Su Ekselensia Minister Whiteman a konstruí i ta konstruyendo pa di tal forma optimalisá e biska e peskeria akinanan na Playa Canova. Ta asina ku durante transkurso di tempu ya ta bai algun luna kaba ku nos ta den un trayektoria pa entamá i lanta un kooperativa akinan na Playa Canova di e piskadónan entre otro. Mi ami ta esun ku ta guia e grupo den e lantamentu di e kooperativa. Nos a kuminsá den novèmber, anto pesnan ku ta kòrda ku e promé bia ku nos a bini huntu den novèmber, nos a sinta ku un kantidat di piskadó, anto for djesei a disidí lanta un komishon ku lo sostené den e proseso di lanta e kooperativa. Mientras tantu nos a hasi masha hopi kos. E grupo di piskadó a pasa den algun kurso pa siña nan kiko ta e base di kooperativa, kiko ta e prinsipio, kiko ta e balornan, anto kiko ta e konan ku nan mester kumpli kuné pa bira dirigentenan responsabel di un kooperativa. Tambe nos a aserká diferente otro kooperativa di spar i krédito pa wak si nan por yuda nos den e proseso di lantamentu di e kooperativa. Awor aki di por ehèmpel ACU, Algemene Credit Union, nos a haña e promesa ku nan lo yuda nos den paga sierto gastunan relashoná ku lantamentu di e kooperativa di Playa Canoa. Tambe nos a haña di otro kooperativanan e palabrashon ku nan lo yuda sostené ku profeshonalnan pa traha riba e diferente aspektonan di desaroyo di Playa Canoa. Mi ta papia di desaroyo di Playa Canoa pasobra nos no mester mira e lantamentu dje kooperativa komo un kooperativa di piskadó so, pero un kooperativa ku huntu ku piskadó ta bai traha riba desaroyo di Playa Canoa. Esei ke men ku Playa Canoa mester bira un zona kaminda tin diferente aktividatnan ekonómiko ta tuma lugá. Dus nos lo bai traha riba por ehèmpel desaroyo di e beach. Tin un plan formulá, anto ku e plan ei nos lo sigui aserká tur otro instanshanan ku por yuda nos den e desaroyo ei. Tambe nos a aserká un instansia, lastimamente mi no por menshoná nòmber awor aki pasobra nos ta den un fase preliminar, pa nos solushoná mas lie posibel e falta di koriente aki bou i nos ta pensando den e direkshon di energia alternativa. Nos ta spera ku riba un término hopi kòrtiku nos por formalisá e lantamentu dje kooperativa, pero promé ku esei mi ke enfatisá ku ta tur tur hende ku ta enbolbí den Playa Canoa, dus habitante, piskadó, agrikultor, tur ku tin algu di haber ku Playa Canoa i tin i ku por aportá na desaroyo di e e área aki, nan ta bon bini, nos lo sinta ku nan, nos lo papia ku nan i nos lo wak huntu kon nos por realisá nos metanan riba un término mas korto. Danki, señor Larmonie. Asina nos ta mira ku tin trabounan ka tuma lugá, trabounan ta avansando poko poko pero sigur. Laga nos ban sigui ku nos programa. Señor Pinedo, gustosamente mi kier a pasa palabra pa bo. Bon tardi, bon tardi tur miembro presente. Mi ta boso tur danki pa esta tardi special awe tardi. E ta special pa nos dikon? Ta algo ku nos tur tin bini aki tras na Playa Canoa, tanto. usa e beach, bai laman bai pisca, pero tin hopi cos cu nos a tin falta di dje. Anto nos ta gradeci señor Minister inmensamente cu nos beurt a yega. Anto no so p'esei, pero tambe den e cu nos ta demostra cu na Corsou nos por uni. Si pa mi e lunanan aki ta un fase preliminar hopi importante. Anto mi ta pidi di pueblo di Corsou, comunidad completo, sostene e proyecto aki, pasobra ta pa nos tur e ta. Mañana Dios ke, nos tur lo gosa di dje. Na prome lugar mi por mi sigui mi indusi na mi miembronan tambe cu ta acompaña mi den e directiva temporal. Feliz tardi, mi nomber ta Sharmin Ercicia Angela, mi ta secretaria. Feliz tardi, un minuto N presente, mi nomber ta Alice Ercicia, mi ta secretaria. Mi ta gradici inmensamente un bia mas di curason Minister Whiteman pasobra ora un hende realisa un soño ta algo cu e no por demostra, e tin cu ejecute. Nos tur por soña, pero ora el realisa como hende bo ta realisa bo mes. Anto ta algo cu mi curason ta aki tras nan. Bo sabe nos ta mira tur e ruinanan aki, mañana Dios ke nos ta mira un paraiso. Konhuntamente ku habitantenan, bisendarionan tur destruí área di Playa Canoa. Ami awor komo presidente temporal mi ta fungi e posishon aki ku honor i mi tin ku mi skouder, kurason pa e logra. So na Kòrsou nos por logra, basta nos ke. Ku sosten un man yuda otro sigur nos ta yega. Danki. To gustosamente lo mi kier a pasa palabra pa señor Minister Whiteman. Bon tardi, bon tardi tur presente, spesialmente mi amigunan na Playa Canoa. Bon tardi, un bon tardi spesial pa miembronan di prensa ku tin e labor di komuniká sosialmente ku nos komunidat i duna nan di konosé kiko ta pasando. Manera mi a bisa nos tin un determinashon firme pa alsa e área agríkola na un nivel mas haltu. Es desir, tur lokual ku tin di aber ku kunukeronan, kriadó di bestia i peska. Nos tin diferente proyekto andando, pero kisas esun mas importante ta esun aki ku ta Playa Canoa. Dikon? Nos a tuma nota di e inisiativa propio di piskadónan di Playa Canoa pa drecha e infrastruktura. Aki mi ke men, nos di bishita bin topa nan ku ta piskadó ta drecha e pir. Mi lo apresiá si aworó filma parti dje pir i aworó e komunidat ta mira kon e pir ta awor aki, pa esnan ku tabata sa kon e tabata, nan mira awor aki nan nan ta djis entregá e material i nan komo eksperto mes a drecha e pir. Aparte di esei lo bo mira tambe e beton, e yegada n'e pir, tur esei ta nan mes ta hasi el'e. I mirando e entusiasmo ku nan ta traha kuné, nos a disidí ban sostené nan, pasobra loke nan ta hasiendo ta kuadra presisamente den e idea, e maneho ku nos tin pa oumentá produkshon di kuminda na Kòrsou. E lema, òf laga nos bisa e strategia mas importante den tur lokual nos ta hasi ta pa yega na kooperativismo. Kooperativismo no ta nada nobo. Foi tempu ku humanidat a konosé ser humano, si no tabata pa kooperativismo nos lo no a sobreviví. Loke ta pasa ta ku desaroyo industrial i e tal yamá modernismo a kaba ku inisiativanan kolektivo i a kuminsá krea i fomentá individualismo. Pero nos tin sufisiente ehèmpel pa mustra ku individualismo no ta sobreviví. I asta esnan ka kere den modelonan individual, manera por ehèmpel kapitalismo, kaminda bo ta laga bo ko-siudadano un banda, anto bo a. aktividatnan ta na servisio di kapital, ta mira awoki ku internashonalmente e kos ei a kuminsá ta desmoroná. Te ku paisnan no tradishonal, paisnan ku nos a konsiderá komo paisnan desaroyá, awoki ta tuma medidanan di austeridat. Si nos kon un ehèmpel, por ehèmpel e seguro básiko, e tin masha hopi problema kuné. Pero tur kos tin un parti bon tambe. E partinan malu nos lo repar'é, anto manera mi a bisa, lo bini un seguro general. Pero e bon di e seguro básiko ta ku awor akinan kolektivamente tur hende riba e pida baranka aki ta sigurá. Pasobra nos tin sufisiente situashon kaminda diripente ora un malesa toka porta di hende, te ora e ta bai wak kon e ta sigurá òf si tin manera di sigur'é mes. Es desir, kolektividat, kooperativismo ta lokual lo yuda nos sobreviví. Anto nos tur, manera awor ate señor Pinedo a bisa, union ta hasi forsa. Desuní nos ta swak, pero uní nos ta pará fuerte. Esei ta un aspekto. E di dos aspekto ta, nos mester wak pa kontinuidat. E gobièrnu aki no ke ta un gobièrnu ku ta bin hasi politikeria riba doló di hende, anto stroi un par di kos, anto ba bai. No. E gobièrnu ke forma strukturanan ku ta para fuerte ku por sigui krese bai. Ke men di, si nos logra den área di Playa Kanoa un kooperativa ku ta manehá henter e infrastruktura di Playa Kanoa, e lo ta algu pará riba su mes ku solamente e chèns di krese bira mas grandi i kiko esei lo nifiká mayan. Kualke polítiko ku bini, e úniko kos ku e lo esforsá su mes pa hasi ta wak ki balor agregá e por duna, kon e por yuda. E ta kore bin puntra kon mi por yuda bosnan, en bes di e kooperativa tin di bai na rudia bai pidi. No, e ta pará fuerte, anto e polítiko lo ta na servisio, manera semper en realidat lo mester ta ku Po ser polítiko, ser mandatario, ser minister ta nifiká bo ta na servisio di komunidat, bo tin di sirbi hende. Anto ku esei nos nos ke mustra ku nos a tuma e tarea na serio akinan awe, pasobra loke nos ta hasi si, nada no ta bai por nada, nos tin kòntròl fuerte, Kaminda ora e grupo bisa kiko nan ta bai hasi, nos ta entregá e material, nos ta bin kontrolá, anto asina e a pasa ku e pir, despues di e pir a bini e entrada na e pir, esei nos a mira bai bon i awor aki ta toka e e dak pasobra limpiamento di piská, kòrtamento di piská e no mester bai den solo, bo mester tin un afdak i ademas di esei ora nan bini for di laman nan mester tin un lugá fresku ku nan por sinta, bin bei, etc. Pasobra e sol eifonan no ta hasi wega, pero mas mihó ainda p'e piská wòrdu limpiá higiénikamente di un afdak. Anto despues di afdak m'a komprondé e siguiente paso ta pa nos habri algun bentana den e kas di piskadó pa mayor ventilashon, sigui na drechamentu di e tualètnan ku tin ei bandanan. Lo ta bon pa hende di prensa saka potret di e ruinanan ku tin pa bo tin material pa kompará aki algun luna pa bo mira kon e lugá bin ta transformá su mes. Nos plan di maneho a wòrdu aprobá dor di Konseho di Minister unánimamente, es desir tin e fiel anto fuerte konvikshon ku te kaminda aki nos mester bai. Anto nos lo sigui sostené e proyektonan. Manera bosnan a komprondé kaba, nos tin yudansa di señor Raymond Guericho. Señor Raymond Guericho ta un hende ku eksperensia amplio riba e terenonan aki. Si bosnan ta kòrda den añanan final di ochenta, nobenta kon Cerro Fortuna tabata booming, e ta un di esnan ku tabata tras di e proyekto ei ku lastimamente nos no a yega dje leu ei di ankra e konsepto di kooperativismo, ta p'esei polítikonan dje tempu e a kibr'ele. Pero e biaha esei no ta bai tuma lugá, e biaha aki nos ta bai mas leu, nos lo konsolidá e aspekto di kooperativismo. Banda di dje nos tin señor Lucien Larmonie di Fecoscan ku ta e organo, bo por bisa mama, ku ta stimulá formashon di kooperativismo i ta organisando kursonan pa e esnan interesá. Nos ta bezig aki na Playa Canoa ku e piskadónan aki. Nos ta bezig ku e piskadónan tambe na Playa Curá Buriku i tambe nos ta bezig ku e kunukeronan na Barber. Ademas nos ta bay start tambe, nos a bishita nan kaba, ku e kunukeronan na Vlakte di Hato. I asina nos ta sigui oumentá nos aktividatnan. Mi tin un man drechi Tremendo cu ta señor Stanley Martina den mi gabinete cu ora mi bis'e A e ta bin bisa mi B, C, D, E su tras mesora, tin bia den menos cu binticuatro ora. Ke men di, danki pa bosnan atencion, anto laga nos celebra e hecho cu nos ta moviendo den e direccion pa yega na cooperativismo. Danki. Ok, di e forma aki A yega e momento tan sperá pa nos selebrá nos Spantenbier.